Mejuah-juah, salam sehat, salom man bandu kerina, Moria si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Seka me paksana kita ngelakoken PA-nta, tandana lit usur pusuh ukurta metedeh ngadap man Tuhan, ras reh ku adep-adepenNa, bage pe mesikel ateta ndatken kebenaran kataNa. Anak gia, la ka denga kita banci jumpa pedempak ayo pulung ras-ras, tapi pedauh-dauh gia inganta kundul, la kal bo ngkurangi kiniulin kehamaten si persembahken man Tuhan. Bage pe kualitas PA-nta enda tetap sada kap pusuh ras ukurta guna mpermuliaken Ia, ras ketedehen ateta guna ndatken kebenaran kataNa. E maka, marilah ersikap kita guna bengket ku bas PA-nta sekalenda dalam rangka si inget ulang tahun anakta KAKR sekaligus peringeti sehena Berita Si Meriah man kalak Karo, janah kinata Berita Si Meriah tentu jabunta pe jabu si nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Mari dage sibenaken me dage PA-nta, rende lebe kita penangki pujinta man Tuhan arah kitab ende-endenta nari, siendeken nomor 124. 124 ayat 2 ras ayat 3 siendeken. Marilah ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Meriah dingen malem kal ate kami, o Bapa si ni Surga, nggeluh i bas keleng atendu si serta kiniulinndu, kesetianndu, kemulianndu si nggem-nggemi kami. Si erbansa tetap denga kami mejuah-juah bas paksa enda pe, ras ndatken kesempaten ncidahken pusuh kami metedeh guna ngadap ku adep-adepenndu, bage pe mpermuliaken Kam, bage pe ndatken kebenaran katandu guna igeluhken kami. Janah e sebabna banci kami er-PA sekalenda. Anem ia la terlingen matandu, Tuhan, la kami banci jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami jumpa pulung-pulung ras. Tapi nehenlah pusuh kami, Bapa, ersada kerina guna kemulian gelarNdu. E maka tek kami la ngkurangi kiniulin ras kehamaten si persembahken kami man baNdu. Janah tangkas Kam natap ku pusuh kami, i bas metedehna ate kami ndatken kebenaran kataNdu guna igeluhken kami. Bapa, dananken si i bas kami ngoge ngerenungken kataNdu enda, er-PA enda, bere KesahNdu si Badialah si ngerajai ras si ngajari kami, ncidahken kebenaran kataNdu, pengasup kami ngalokenca namaken ku pusuh, lebih asa si makekenca i bas kegeluhen kami enda. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena atendu, ras kerina si ngganggu kami, dingen Kamlah dage si ngerana man kami. Arah kami menelaah perikop si enggo jadi bahan PA kami enda. Rana Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kemaren kataNdu e. I bas Tuhan Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Moria si kelengi Tuhan, dalam rangka ulang tahun KKR-ta GBKP sekali enda, nats si jadi bahan PA-nta enggo itetapken e me i bas kitab Nabi Hosea, bindu 11 ayat 1 seh 4. Hosea 11 ayat 1 seh 4, gelah ras-ras kita perdiatekensa natsta enda. Mari sibuka Pustaka Si Badianta kerinana, gelah ras-ras kita ngenensa bahan PA-nta enda, mekermet kita mbacasa, bagenda kap isuratken. Kekelengen Dibata man bangsaNa. Nina Tuhan, "Tupung Israel danak-danak denga ngena kal ateKu ia. E maka Kudilo ia i Mesir nari, bali ras anakKu si dilaki. Tapi reh katepna ia Kulebuhi, reh dauhna ia nilah i bas Aku nari. BangsangKu nembah man Baal selaku dibatana. Itutungna kumenen man berhala-berhala. Situhuna si ngajari Israel erdalan, e me Aku. Dingen Aku ka nge si ngangkip-ngangkip bangsangKu. Tapi la kepeken ia Kuina maka Aku nge si ngarak-ngarak ia. Salut lias ate dingen kekelengen ia Kutegu-tegu, Kuakit jenari Kupedeher ia ku pipingKu. Tungkuk Aku, jenari Kusulangi ia." Enda me kata ndai. Temanta sekalenda dalam rangka ulang tahun KKR-ta ndai, "Anakku, kekelengenku." Kuakap mis iakun kita. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, terlebih kam Moria si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Perikopta enda sekalenda cukup perlu kita metenget, megermet, ngogesa ras ngerenungkensa. Engkai? Sebab sepintas sidat bahwa Dibata sendiri semacam gagal. Dibata sendiri semacam tidak berhasil guna mpemilin anak kekelengenna, e me Israel. Padahal ia me si nangtangisa Mesir nari, ia si negu-negusa, ia si ngangkip-ngangkipsa, ia si nulangisa, mamahisa, tapi ternyata ilebuhi Dibata pe Israel la nari ibegina. Gelah maksudta ola kari ninta enggo Dibata pe gagal ngajarken anakna, konon pula ceritana kita enda. Nah, jadi labo si itangkap kita enda, si itangkap kita adalah bagaimana pusuhta, cedana, suina bagi pusuh Dibata ndai, adi anak si pebelin-belin e, anak si iangkip-angkip e, anak si tatang-tatang kita e, anak si mamahi kita e, nai ermamah kap memagai kin, enda kusulangi nina pakena i je. Anak si isulangi kita e, tapi justru bagi Israel ndai, la kabo iagakenna nande bapana. Tapi sambarina ka pe si man pehagankenna i bas kegeluhen enda. Adi Israel ndai, Baal ka me banna dibatana. Dibata-dibata si deban ka nge isembahna ras ipujina. Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, e nge si tangkap kita enda betapa sakitnya ketika generasi yang kita bimbing, tuntun sedemikian rupa habis-habisan, tapi justru la kal ia mehamat man si mpebelin-belin ia ndai bagi Israel ndai. Jadi, e si perlu sitangkap enda. Jadi, labo kegagalan Dibata, sebab bicara anakku si kutugu-tugu nina gia nina, beda nge kita ras anakta, anakta mekitik denga, mulai bas bertin nari ras kam, terlebih-lebih nande kami, kekelengen kami kerinana, negu-negusa secara benar, bage kin. Langan di Israel enggo mparang mbelin pe je deba, ilustrasi kita si pakeken Dibata, bage kin. Jadi, labo gagal Dibata, tapi justru gagal Israel memahami betapa luar biasa kasih setia Allah, betapa luar biasa kecintaan Allah nandangi buah atena e me Israel ndai, sehingga justru dia tidak memuliakan, meninggikan Allah yang membesarkan dia, tapi justru menyembah dibata-dibata si deban ndai, Nabi Baal ndai, ras perulihenna Dibata kari Dibata kang tetap, tapi kalak enda di sinen sejarah enda, maka berada pada puncak kejahatan dan sebentar lagi mereka akan terbuang, dijajah oleh Asyur. Seh maka banci kalak enda nggeluh i bas kiniseran, erdalanken la ngergaken keleng ate Dibata. Perlu jadi si inget, Moria si kelengi Tuhan. Alu bage dage, maka tedeh kal ateta generasi yang memuliakan Allah, generasi si erkehamaten man nande bapana, generasi setia, generasi yang di istilah genduari enda maba pasu-pasu Dibata i bas kegeluhen enda. Anak jadi ateta, anak buah ateta, ge kira-kira. Jadi kalak Karo belaskensa cukup luar biasa, galah gedang nina. Jile-jile, luah man kalimbubu, kebayaken si la terturiken nilaina, em anak-anakta, em generasinta, Moria si kelengi Tuhan, ge kine. Maka sekali nari, bage min ateta, sebab Dibata pe ndai ceda kal pusuhna paksa kalak si kelengina la bage, bage kin. Tentu berbeda sitik hubungenna Dibata Israel ras kita, anak-anakta si kitik denga banci sibimbing sedemikian rupa. Jadi, gelah anak-anakta ula bagi Israel ndai, si justru ncurnaken bapa si ngkelengi ia, si justru la ngasup mengucap syukur, berterima kasih nandangi Dibata si ngkelengi ia, gelah ula bage anakta pagi, maka, ya, la banci lang sipersiapken anakta dari pemahaman yang benar. Singetken ndai, "Anak kekelengenku," nina, bage kin, "Anak kekelengenku." Jadi, enda perlu sigarisbawahi, anak e kekelengenta. Kekelengen. Jadi, usur belasken kami kata-kata bage kin, "Piga anakndu kadi?" "Telu." "Ya, keleng me keleng ate kerina di?" "Iya, kelengna lanai butur pelasi, sering kelengna, tapi ngenana lang." Ninta bage kin, soli kasi beluh muat ukurta, kasi ngena lang di keleng ndai, siakun keleng e bage. Tapi kepeken, labo anak dalam tanda petik si la mehuli ndai, anak si ngena ateta, tapi anak kekelengenku, kena. Jadi, bagaimanapun keberadaannya, e me anak kekelengen. Jadi, erangken anak kekelengen, la banci lang, anem gia tempa-tempa ndai gagal Dibata, Dibata enggo ncidahkensa uga orat sekalak orang tua, uga orat tanggung jawab nande, tentu ras bapa nge enda nandangi anakna i bas pemilihnsa. Ndai isingetkenna, maka ipedaratna i bas ingan kematen nari. Jadi, e pe tentuna tanda keleng ate, maka anak-anakta e pe gia mungkin labo irimrim kematen, tapi sieteh kal i ja lit kegeluhen. I ja dage lit kegeluhen? Bas Dibata. E maka, anak kekelengenku ninta e, tanda keleng ate si yang benar nandangi generasinta adalah membawa dia ke kehidupan yang benar dan hakiki. I ja e ku Dibata. Jadi, Jadi catatan si perlu sigarisbawahi, Moria si kelengi Tuhan, nge kin. Jadi labo sitaruhken ia ku bas ingan idola-idolanta, soal labo tentu je kegeluhen e. Tapi ja dage kegeluhen? I bas kerembaken ras Dibata. E maka, adi anakku kekelengenku, kubaba ia ku bas ingan nggeluh, i ja e, adep-adepen Dibata i bas kerembaken ras Dibata, hidup bersekutu dengan Tuhan, nggeluh erkemalangen man Dibata. E dage tanda anakku kekelengenku. Janah adi iperdiateken ndai, maka Dibata ndalinken tanggung jawabna sebagai bapa i jenda, iajarina erdalan tatah-tatahna, tegu-teguna, i bas erdalan. Dalan kai e? Dalan perpadanen Dibata, dalan kegeluhen, dalan ingan gejapken pasu-pasu Dibata. Jadi bage me kita, la banci lang natah-natah anakta kitik-kitik nari, erdalan i bas padan kekelengen, padan pasu-pasu, padan keterkelinen si isikapken Dibata man banta. Em ertina, ngajari ia erdalan. Negu-negu ia, natah-natah ia, nge kin. Janah adi Dibata ndai, "Kuangkip-angkip bangsangku," nina. Iangkipna, i bas erti menyatakan kasih sayang yang tulus dan rasa tanggung jawab yang cukup luar biasa. Bage kin kita harus sebagai orang tua si ke Dibata si ngkelengi anakta. Jadi, iangkip pe dalam erti mempersatukan penggejapenta ncidahken keleng ateta, seh maka ada hubungan yang cukup luar biasa, labo saja jadi bage-bage saja, labo saja secara fisik, hubungan dareh ras si deban kerina, tapi seh ku bas batin, hubungan kinirsadan i bas Dibata. Bai bage kin. Ras adi ningen ndai maka kusulangi, kumamahi. Ndai enggo singetken kami maka ndube orang tuanta, ya, di genduari mungkin ciga ateta bage kin. Nai labo mon-mon igiling lang, mon-mon nai inget ngati orang tua e. Nakan, imamahkenna, ermamah nina, nai ya di genduari enggo ciga ateta, la pada singet si eri. Tapi bage me imamahi ningen e dalam erti memberikan asupan supaya pertumbuhannya sehat. Anem gia sanga si e mungkin secara daging kulana ngenca si perdiateken, tapi lebih asa si e, tentuna kusulangi nina Dibata enda dalam erti supaya pertumbuhan anak itu bertumbuh, baik secara jasmani, roh dan jiwanya bertumbuh dengan baik. Em situhuna nge kin. Jadi, kai dage si mamahken? Kai dage si mamahken man anakta gelah pertumbuhannya normal, baik sebagai kejiwaan roh dan fisiknya. Tentu labo banci susu ras panganan si berkualitas saja si bereken e, e pe luar biasa penting, tapi pe gelah sedalan ka pertumbuhan kerohanianna, pertendinna, ya, doa Dibata, bage kin, daging kulanta enda adi takalta ngenca galang, mejin kang, bage kin. Ntah nahainta ngenca mburu, tanta kitik ka umpamana, e pe la ka bo ngena kal ate, adi banci min sedalanen ia kerina sembaba, nina kalak Karo, bage kin enda. Jadi alu bage maka anak-anakta ndai kepeken bage me harus simamahi. Kai si mamahken gelah normal pertumbuhannya, baik secara pertendin bage pe secara fisikna? Ya, tentu pangan inemen pe si ngena ate Dibata si bereken man bana, labo ntabuh siakap saja bage kin, tapi berbarengen si e la banci lang si bereken asupan makanan pertendinna katari paksa pe bage kin, e maka labo banci pernah erleka pertotonta nandangi anak-anakta, kata Dibata si ken kita seturut dengan kemampunna ngalokensa, menaken kitik-kitik nari, si baba ia bersekutu dengan Tuhan, si taruhken ia ku kebaktin anak, kebaktin remaja, ras si motivasi ia kerna si e, gelah alu bage, sitik-sitik kekurangenta banci tertutupi arah persekutuannya dengan kawan-kawannya yang dilayani oleh pelayan KKR-na, umpamana, Maria si ikelengi Tuhan. Artinya, bage me ertina imamahi gelah pertumbuhenna ndai bisa seimbang. Nah, janah em tanggung jawabta seh maka bertumbuh kari adi seimbang pertumbuhenna, seimbang kerina secara pertendin ras secara fisik, secara jasmani anakta ndai, totonta, pengarapenta la kita kecewa. E me anak si erkemalangen man Tuhan, anak si erkehamaten man orang tua, anak si banci maba pasu-pasu i bas kegeluhen enda. Kepeken alu bage, ula siarapken ada generasi yang memuliakan Tuhan, ras menghormati orang tua, ras membawa berkat ke lingkungannya di mana Tuhan tetapkan dia, labo banci jadi siarapken bage-bage saja, tanpa menjalankan apa yang menjadi tanggung jawab kita, seperti ilustrasi yang dilakukan Allah terhadap Israel. Anak nge Israel ndai, ya kan sudah orang dewasa itu sebenarnya yang justru perayakenna berbeda. Tentu memang e pe jadi persingkang man banta bage kin. Engkai kin maka Israel nembah man Baal? Tentuna kerangapenna ngendatken kiniulin si deban arah dewa-dewi si isembahna, padahal la kurang kai pe bas Dibata nari ibereken man bana bage kin. Jadi engkai e, sekali nari e Israel mem dewasa nge. Tapi anakta kepeken perlu kin itamaken perayaken si benar i bas kegeluhenna. Sitamaken perayaken si benar i bas kegeluhenna, seh maka la salah perayakenna. Jadi, enda jadi catatenta nge Moria si kelengi Tuhan, tek kel aku sialoken nge nats, bahan PA-nta enda sekalenda la banci lang simamahi anakta alu kebenaren Kata Dibata, alu ngingetken keleng ate Tuhan, seh maka normal, seimbang pertumbuhan roh, jiwa, dan tubuhnya itu. Tapi megati perilakunta menyatakan bahwa ada yang lebih penting dari semuanya, e me materi. E maka maun-maun waktu yang harus kita pakai untuk menikmati kebersamaan dengan anak-anakta pe, ercakap-cakap, berbincang kerna keleng ate Tuhan, tapi sigunaken guna ndatken keperlun geluh secara doni, materi misalna, bage kin enda. Jadi adi bage, me tersuan bas anakta penting kal, perlu kal pe, e kepe si maha penting bas kegeluhen enda. Seh maka tadingken nande ras bapa kami ncari keperlun kami enda. Jadi, aksinta enggo ka latih siakap, tapi banci ka nama cedana, sebab turah perukur anakta, si perluna i bas kegeluhen enda kepeken serpi. Si perluna kepe i bas kegeluhen enda materi banci istur tersuan bas pusuhna. Em si erbansa la sebanding ndai Moria si ikelengi Tuhan. Tapi sekalenda i bas rangka ulang tahun KKR-ta enda, KKR perlu siarapken menjadi generasi yang membawa berkat ndai, tapi e tentuna bagi silakoken Dibata nandangi bagelah pengelakonta, pebelin-belin anakta. Sebab anakta e kap keleng ateta, anakku kekelengenku, ninta ndai, bage kin enda. Jadi, siusih perbahanen Dibata, la tanggung nina tapi benar bas langgenna, anem ia memang dalam tanda petik seolah-olah Dibata gagal. Nah, tapi Dibata labo pernah gagal bage kin, hanya sada paksa perlu perligas, ligasna ka anakna ndai dananken tetap nimbak man Dibata bage kin. Anakta ula min timaina perligas bas kita nari, termasuk bas Dibata nari. Tentu labo bage ateta, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, alu bage bas dalam rangka ulang tahun KKR-ta enda, mari dage sicatat betapa pentingnya kita menyatakan tanggung jawab kita, lit piga-piga kata ndai si ngingetkensa ndai bage kin enda, maba ia ku kegeluhen, la mpediat ia i bas doni kematen. Kai ertina e? Maba ku bas kerembaken si Dibata soh je ngenca kegeluhen. Tegu-tegu, itatah-tatah, ibabai erdalan, yang artinya berada di jalan kebenaran si sikapken Dibata, dalan pasu-pasu, dalan keterkelinen, dalan kiniulin kemulian Dibata, ninta ndai bage kin. Mamahi tentu dalam labo nakan ngenca enda, tapi segala asupan yang dibutuhkan untuk pertumbuhan yang normal, seimbang, baik secara pertendin ras pe daging kulana, Moria si ikelengi Tuhan. Alu bage, ya, jadi me dage kari, tuhu-tuhu anak kekelengenku ninta e, meteh keleng ka, labo memang idonta kal e, Tapi pasti e jadi adi memang anak kegeluhenku ndai nggejapkenca si e, la banci lang. Mehamat ia man Dibata, mehamat ia man banta. La bage la nem gia la e bo e targetta, tapi e kin jadi ulih mehamat ia man banta ras jadi kemalemen ate man banta, rudang-rudang i bas kegeluhen enda, jile-jile, gelah gedang, semangat, anak-anakta e man banta kerina. Enda dage si lakoken kita, janah secara aksi ras sharing, isikapken bimbingen man banta tuntunen untuk uga kita banci mengaplikasiken pemahamenta enda nandangi anakta KAKR. Nina bagenda, "Turiken pengangkanndu uga maka bangsa Israel nilah i bas dalan Tuhan, si dem keleng ate jenari ersembah man Baal." Cubaken bage kin, ndai enggo icatatken Dibata labo mungkin gagal. Engkai dage maka bage? Oke, kira-kira bage kin. Tapi enggo disingetken man banta maka tentu beda anakta ras kalak Israel. Israel enggo merata perang mbelin sanga si ndai kin. Si peduaken, uga akapndu program pelayan KAKR i tengah-tengah runggunta. Ita Simpang Marindal enda, uga nge enggo akapndu, enggo mehuli, adi mehuli, ja kin ulina kurang, ja kurangna, ras ula terjeng kita mencidahken kekurangan ngenca, adi banci sibereken ka masuken, masuken si banci meningkatken kualitas. Nomor telu, bahan dage aksi Moria guna ncukupi keperlun pelayan KAKR i bas runggunta. Banci alu pepulung dana, guna nambahi alat peraga ras mereken tanda riah ukur man pelayan KAKR i bas runggunta. Anak biak genduari, anak KAKR tapi genduari ibadah secara daring. Pe perlu catatan nge, si dampingi nge, si motivasi nge, si bereken semangat nge, si temani nge ngergaken waktu kentisik guna erkebaktin raduken teman-temanna anu ia pedauh inganna kundul, tapi la terjeng nonton YouTube ngenca atau nonton Facebook ngenca, tapi memang kin si kondisiken, si dampingi anakta uga ia gelgel kebaktin KAKR. Mungkin. Jadi i bas si e sieteh ka kai dage si kurang. Ban dage aksinta guna nampati meningkatkan kualitas pelayanan i bas anakta KAKR. Ula lupa ngataken bujur man Dibata, nikapken kai si butuhken guru-guruna pe. Ras mereken semangat man guru-guruna pe. Gua si ban e, ula ka pandang ka ngenca mage kin enda, janah harus isadari bahwa pasti labo dung ban guru KAKR-ta guna mempersiapkan anakta menjadi anak yang hidup takut akan Tuhan. Porsi yang paling besar tanggung jawab itu pasti bagi nasa ndai kita, nande bapana, kam nande kami kerinana. Selamat guna pebelin-belin anakta, tetap pebimbing anakta ku bas si ngena ate Tuhan, anakta e, e kekelengenta, adi keleng ateta si cidahken keleng ate, si engkelini ia, kata ripasa pe. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si ialoken kami, peingetken man kami Bapa maka kepeken, ceda kal pusuh adi lit generasi si la erkemalangen man bandu, la ka erkehamaten man orang tua si pemilih ia. Tapi malem kal ate adi lit generasi si nggeluh erkemalangen man bandu, mehamat man orang tua ras maba pasu-pasu i bas doni enda. Tapi si banci jadi Bapa e me, adi kami ngusih uga perbahanenndu pebelin-belin kekelengenndu kerinana i bas kegeluhen enda. Bage me kami nandangi anak kami kerina. KesahNdu si Badia si pengasupken kami ndalanken si e, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna, i bas PA-nta, sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, mari sibuka ende-endenta i bas kitab ende-endenta, ende-endenta nomor 432. 432 ayat 1 ras ayat 2 siendeken. 432 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto, toto kita. Enggo igejapken kami keleng atendu, Bapa, bagi nande bapa ngkelengi anak-anakna. Ras i je me kami nggeluh erdahin beraktivitas, seh maka isimpar igejapken kami pasu-pasundu, ras tetap lit dalanna kami ngataken bujur i bas kegeluhen enda man bandu. Ras paksa enda malem ate kami ndatken kesempaten guna mereken persembahen, guna kiniulin gerejandu, guna persadan kesaksian pelayanan terkhusus i bas Moria. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam dage, kerna diri kami, jabu, gelah jadi ingan mpebelin-belin anak, negu-negu mbabaisa, ras mereken kerina keperlun, gelah bertumbuh secara normal, seimbang subuk pertendin ras daging kulana. Jenari Bapa, pasu-pasu Kam pe aktivitas usaha pendahin tutup guarina. Janah i je pe teridah ilakoken kami kerembaken ras Kam. Seh maka langa pe ulihna i bas ndalankenca e pe enggo jadi pasu-pasu man kami ras anak-anak kami bage pe ku sekayot kami. Tek kami Bapa, labo ipediat Kam kami juru kemalun kekurangen. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna Persekutuan Kategorial KAKR si secara kelembagaan berulang tahun 131 tahun. I bas tahun enda, i bas bulan enda, Bapa, berita sehna Berita Si Meriah ku tengah-tengah kalak Karo yang menjadi ulang tahun anak kami KAKR. Totoken kami secara program kegiatan menaken tingkat sinode, klasis seh ku runggu-runggun pe kerinana. Totoken kami pe pengurusna. Totoken kami pe terkhusus kerna guru-guru, e me pelayan KAKR, si mbue kal ipakeken Kam guna mbereken pangan pertendin man anak-anak kami, menyempurnaken si kurangna si lakoken kami nande bapana. Bereken semangat, kesehatan, kejuah-juahen, keriahen man kerina pelayan KAKR i bas dahiken dahinna. Gejapna keleng atendu la reka bias ia nari, ras sietehna kal lit ia i bas pertoton ras dukungen kami kerina orang tua pe. Jenari Bapa, totoken kami pe kerna anak-anak kami si kitik denga, gelah dage bertumbuh seimbang subuk daging kula ras pertendinna, janah meriah iakapna nggeluh rembak ras Kam. Bapa, tek kal kami bukaken Kam mata anak kami kerina, ngidah kiniulin si cidahken kami i bas kami nggeluh erkemalangen man bandu, Tuhan. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren si atena ncedai anak-anak kami enda kerina. Sebab metedeh kal ate kami anak-anak kami enda e me geluh guna erkemalangen man bandu, ras buahna tentu erkehamaten, erkekelengen man orang tua si mbelin ia, bage pe maba pasu-pasu bas doni enda, sebo maba kecedan. Janah totoken kami asa kerina kalak muat bagin bas anak-anak kami, i bas pertumbuhenna. Bapa, i bas paksa enda toto kami ku Kam kerna gerejandu, i bas kerina tanggung jawabna ndalanken persadan kesaksian pelayanan. Pasu-pasu Kam ras bereken tetap kepentaren man serayanndu raduken pengurus kerina. Gelah bah gua pe kondisi si adapi kami paksa genduari enda tetap erdalan hakikat gereja erpersadan kesaksian pelayanan. Terlebih GBKP menyongsong sidang majelis sinode secara virtual. Toto kami Bapa gelah erbuahken keputusen guna dalan kami 5 tahun ke depan, e me keputusen si ngena atendu. Bapa, i bas paksa enda inget kami teman-teman kami si lit bas kiniseran terkhusus i NTT. Bapa, mekuah atendu. Ola kal bene ukurna, tapi ngigejap ia lit denga Kam Dibata si ngkelengi ia. Si bangger mari Bapa pepalemken. Si erceda ate pegege ia pulih. Ras i bas kerina keperlun-keperlunna pake tan-tanNdu si melias anak-anakNdu kerina. Kelala kekurangen ia kai si butuhkenna. Bapa, endesken kami pe teman-teman kami si terganggu kesehatenna, kupalemken i bas penakit nari. Umputen kerina perdalinen kegeluhen kami, dahin kami, bage pe PA kami enda, ras kegiatan gerejawi, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda dage toto ras persembahen kami, sehken kami man baNdu. I bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami merasa-rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup ras wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salom, salam sehat man bandu Moria, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikut, Dibata tetap si masu-masu kita. Amin.